Komunidade kapitál Dili kontinua halerik ba bee moos. Bee moos nafatin sai preokupasaun ba komunidade iha kapitál Dili, liuliu iha aldeia Mate Moris no aldeia Terus Na'in iha munisípiu Dili. Iha aldeia refere komunidade sira la asesa bee moos kada loron hodi hatán ba nesesidade diáriu. Tuir komunidade iha aldeia Mate Moris no aldeia Terus Na'in, durante ne'e bee moos suli semana ida dala rua de'it, maibé sira presiza uza sañu hodi bele asesa. Enkuantu BTL IP rasik kanaliza ona kanu hodi fornese bee moos ba komunidade iha aldeia refere, maibé distribuisaun bee la sufisiente ba komunidade hotu. Nune'e komunidade husu ministériu kompetente atu tun iha terrenu hodi rezolve situasaun ne'e. Sei uza sanu. Tuir loos ne'e, se ita la uza sanu entaun bee la bele, ha'u hela besik ne'e mós, kuandu la uza sanu bee la bele bá to'o uma. Ida-ne'e tenke ita join ona. Husu ajuda fali kolega seluk para bele fasilita malu. Depois bee mós dala ruma mai oras. Dala ruma ita, ha'u rasik la to'o oras 2, 3 bee kuandu maran ona, ha'u la bele fasilita fali ha'u-nia maluk seluk. Entaun ema halerik nafatin kona-ba bee moos. Semana, loron rua, loron tolu mai dala ida. Sempre mai, maibé dala ruma liu oras. Hanesan tuir loos mai tuku 7, maibé dala ruma hein to'o fali tuku 9, tuku 10, hanesan ne'e bee mai. Hanesan ohin mai domingu. Kuarta foin mai dala ida fali. Oinsá para bee ekipa ofisiál sira iha ne'ebá ne'e bele mai kontrola nafatin ne'e para bele hatene katak komunidade sira ne'e bele hetan ona bee moos ne'e hotu ka lae. Tanba iha ne'e komunidade balu hetan, balu la hetan. Sira sei momentu inísiu ida bee mai bee primeiru bee atu monta buat sira ne'e sira mai. Maibé liuliu tiha ne'e to'o agora sira la mai ida. Imi halo observasaun diretamente iha ne'e kona-ba bee ne'e, kontinuasaun mai ka la mai, komunidade sira ne'e hetan hotu bee ona ka seidauk. To'o agora nasi saneamentu ida atu mai iha ne'e, ofisiál saneamentu ida atu mai iha ne'e, atu kontrola kona-ba buat sira ne'e la mai ida. Kalau iha ne'e mak la uza sañu entaun bee la iha. Tenke mais ou menus hanesan ema ne'ebé mak la iha sañu, ami ne'ebé iha sañu, sira tenke liga hosi ami, entaun sira fó 5 dólar ka atau 2 dólar mak lia fali bee hosi ami. Kalau bee iha, entaun sira fó sira-nia pulsa 2 dólar, ami simu. Kalau bee mak la iha, sira fó osan ami la simu, tanba bee la iha. Primeiru, loke ne'e bee sai. Kalau segundu, la to'o oras ida, entaun bee maran. Entaun ema ne'ebé mak hanesan besik. Kalau nia bee nakonu ona, nia losu tiha ona sañu, ami sei bele hetan. Kalau jam 11, 12 hanesan ne'e mak sira losu, entaun ami sei bele hetan. Kalau sira seidauk losu, entaun ami to'o agora ami sei panci hela hanesan ohin, maun sira mai primeiru ami panci hela hanesan ne'ebá. Kalau sira mak seidauk losu, entaun ami seidauk hetan bee, ami sei panci nafatin. Kalau sira losu ona, entaun ami hetan ona bee. Aldeia Mate Moris no Terus Na'in, tama iha suku Vila Verde, munisípiu Dili. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk hetan konfirmasaun husi BTL tanba loron feriadu. Isaías Fernandes, Jacinto Fuca, GMN.